Oke guys, nih gua lagi ada di bengkel favorit gua nih. Nih, namanya List Motor. Pokoknya oke dah. Nih gua lagi setting CO ya. Kemarin habis ganti knalpot, layar knalpot juga. Nih, jadi harus disetting lagi CO-nya. Nih. Buat teman-teman ya yang mau nanya di mana lokasinya, nih daerah sini nih, daerah Gunung Bunder nih. Ini tempat pariwisata ke Curug, tepatnya deket rumah makan Siringan. Kalau kalian lagi lewat ke tempat wisata Curug atau Kopi Tubing yang ada di Pamijahan, di Curug Cigamea, nih ada bengkelnya nih. Kalau pas kalian lagi pas posisinya di sini. Nih. Nih bengkel-bengkelnya nih. Lokasi ujung. Oke. Ini bukan bengkel ecek-ecek ya, yang bekas karyawan. Nih, piagam ya. Lengkap guys, mau ganti apa aja? Matic sama aja bisa. Oke guys, nanti next video selanjutnya gue kasih tahu hasilnya. Siap.